Just go and greet your neighbor and say, neighbor, I'm so happy to see you tonight in the house of the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Sa oso poia. Sa oso poia lele oso le mai. Se le ilo fiai. Sa oi le avion se le imuai. Se le apaitai. Wale ai se meo se pete iai. E pa amata umai. Awa le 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 le. O te sauna le mu. Sa oso poia. Sa oso poia lele oso le vai. Se le ilo fiai. Sa oi le avion se le imuai. Se le apaitai. Wale ai se meo se pete iai. E pa amata umai. Awa Le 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 le. O te sauna le mu. Ote alu atu. Fire,
Hallelujah. We worship you. Oh
sisi atu. Hallelujah, tupeseni fiafi. I feel my oh, far too much. Oh, in the mana. Oh, sisi atu.
tua e polo. E se mata mo fie ma tio tato tu. Oh, we glory, hallelujah. Let me look to you, tell you not to me about the foul that of man. Taulah ilawa ay sa taulo. Oh, we glory, hallelujah. Lera tau ay tato lifaw. Mayele man malo ya titato. Leo tato man malo ya matanga ba ito sana. Se ho mo ya fia. Oh, hallelujah. Tato man fa tato man. Oh. O seu dia não fale e to ina e to rosu no fa. Ola tu ora langa i po me au mai po. Ola tu i fo pa pe atu e pa ia. E pa ia, e pa ia, e pa ia. E pa ia o iomo au. La fora tu por auto no fali. La vai me ora fa. La serafim la garupi. Ora tu subia no fali ine. Ora tu ora la me au po. Po au para tu fa perto e pa ia. E pa ia, e pa ia, e pa ia. Oh,
Sebenarnya le tahu faham terlalu ni, le betul tio le macam feel le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Tahu menantu itu baru masuk baru. Mas foi tahu não nem fala boy. Tahu jadi sana fafaya mabia le tua. Fafaya tamam na fama longa sio tahu tamam tayari. Aku sudah berapa kali. Hallelujah. Dan oleh mata noi male semua family afi. Baik. So berkata mani betul maus. Betul family maus. Mau ia apa film apa ia itu. Hallelujah. Oe to ina faloba. Itu por ora todo lo trovaram tá tua. Aonde está? E fua vai perama. Praise the Lord. Eu perguntar do mai menina na folha tua. Praise the Lord. Todo mata o filho e já fez sumar ao mai. Perguntar do suitetai, mas se for tanto filho dos ia mal aos que são sumar a fenega. Mas se os como tecas ia mal ia tanto mal tanto de fiafo. Hallelujah. Now that to love. Praise the Lord. They were so my body papel. A lot of human relations and the salat, the young time to love. Oh,
tupe orde. E se me to tupe orde, ai mo sa o tupe. E tama pa te le fiafi. Taro tama au fa mia ai lumo so i fu o ta pa ia. To sa wala le ia sa tupe ai. Pa se fo ma to fa ta na ia to fiafi ne. Pa pa ia mai fa luia tama. Taro tama ia. E to le fa mia sa na ta na ia fo. Dia tak tahu tama fo ni ia to. Pa ta te o no Yesu. Amen. Tato popular with different name. The tono ne amato lei nei tu danzo ai. Pa io sunga fa fegaina. Io po mo mau. Praise the Lord. Ya chaula le aba ma fa mo te. Ya tu danzo ai ya no ruma. Sunga fa fegaina. Ya panaya pa tato mama tato sunga fa fegaina sunga ne. Sudetai yang ayat tu le tato fayautus yon fa solo to ile la ro tu wala pele tu la na pele ni fiaf da ba fa la ro ab sta la pa fa tu ni fiaf ya tu na no ye tu ma le sudetai Mati tono le kalesia ya no tato ma mai mai
Nganga whantai nai ne aso. I le whaungaina o tātou tangata. Whaiai o na tātou whatino ina. Le ngā ruenga mamana, ma le ngā ruenga mātanga o fie. Ona o oe mā o whai mai o pale lii o ngā ruenga le atua. Ona winga o i tātou o tupu ma lii whaia e le atua. Ina ia tātou whaia lona whina ngāno. Iso se taimi tātou te tutu lai ai, ma tātou manu malo ina ai ni a nganga o le atua, mo le nganga mo le atua ma lona whina ngalo. I le amataina o le ngaluenga e le i whaingofie. I le nganta i le tau amataina ma tau manu malo ina ni a nganga mo le atua ma lona whina ngalo. Ai na fitaia i fo i tino ma mai o le olanga le nei 2015 ia na tai ai le tino i mai ma ta oto fata oto lia i fa mai lo olanga to au te le mai ale ina wa avea ma au na le tua wa matana taus wa matana o Sofia i tino i mai fa ile tau tonga. That's one of the, so bad. The surgery out and fight is one of the most main vein in our body. I have no other thing. Lea malifying ta. Nana no utal, langa no utal tonwina lea tua. Fanga ina ma ua mona nganga lea tua. I still remember what Amy told me. Le itai tai na manao lea tua jalatu. Onolo yai ngadwe ngale tua. Whaangai nai lo soifua. Whaptai le tua. From that time till now, kwa me manosi aka manoa rea. Amen. Isi taimi ya e vai meron manto ai ngala mai o kengia. O kengia nga upea. I am the head of the household. Yeah, if I've tailed 2 or 4, I might say tina toa le loto. Yeah, ona ile tua. O le mato ai ngai. E ai ma se mai e mawai so. O ma kwata I hada le ma le mawai la ke. Le se mai le se fuala au fa so. Wa seki aka wa se. Yeah, langor kenga sale moa. Keng sale ia longa winga ia langa mkwa okia keng sale il kama pokoi ia kama mai savai ia ada nganga fa taina fa mai saila matanga le loko o lea tua foi le loko lea tua na lea hao na tatu au nai langa o ia na faia le langi male langi se ia o mai lama ile taimi nei le ata to te soifua au nai ia la tuina tu tina ia ma se fo yo so swani le sunga ya tafa ole sunga ya tafa ia ole fai fe au le o to lua le o wa fine ia mo fa ngaina mo nga duenga le tua. Ia mana ia lo usawe e ma o mato taimi fatasi la kai te o umita to ma ai lelo
muli atu i la tua. O mātua ia. O ala o sau lunga ona o le fono le whawhenga na whaia na leila na tula ele sunga ia fiu whai mai ana o le aru i Amerika e whawhetai umawailo o tau urua le awhina o le whailau tusi. O sau i leonge tafa mai iwa whaasale le anga sala whai. Hei, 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 hei. Le ai ma se sala whai o muangan mero. Hei, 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 hei. Oi ngale sa ko maro. Ile mamau ke le sala ile marmala mar pesele. Ava ke ngo foi Amerika o ke lo pesen pes. Fa tai le tua ia le o mawol nei va no matango fie o tv. Fa penana tu la ia tua ilu mo pa ia mar mamalu tatu a maftanga. Sunga tai ia mai sele. Pa ia la fainga ruenga mamalu le tu mo pa tatu mafuta nei ia fiaf. O faisi le va no Amerika. Ai fa tai le fontanga le na umane ia le la. Walua nei aso New Year's. Po o tausang foe. Make o whaakasi mana o mana mea. And I believe she's watching. I love you so much and I miss you. Okay, fia si o tau lua ia e mase ia. Wale mwhaiona lava mai ona o ngaruenga. Ai le uma tuan tinale. E vala au atu mato au malanga mai siaro ma ko lava loko e o mai luma nei e ka ko pesele fiusi ai o pole se fa longo vai vai ngai leo tomiti America ya le sunga le ta kon tai male faltua mato fai lau tusi sunga ya felice mar faltua ia male teinele mai o ya pialua I fale male malonalo ya sunga mai luma nei o malon tala notina fai lo ka ko pese ia fa manuia tau sang fo ia man mamalo tato is fono ai mai se ia poru masa vai nei ia fele sunga i fai lau tusi mar faltua sunga lu manei ia mata o malanga le mar mato e kalesia mato o is fono le ia la mele to mai sa pat pati mo siaro amen le leile tua o ma o mar sunga e fretina amatala o ngatu spa ia a matala o tus pa ia to lus fun mar fa pe to lus mar fa tanga tana on ai fai fa unga na o fereti maluso e ngoia to mo fai te le lopo femo e sios a te fa tai le tu le a mata mafuta futa mo se uso fereti ia e mo ia e wo o isi tama on ai pele fereti lo loto lana o ia no ma fa u fa tas ia ai onisi ia fa matalanga ia se I uma fa wa le umika ko va yaso ia ai tu atu mato tina si ngaro vai ko ki kilo ko ilai changa se ko ki storia so o wa le pese o ke kusi pese o ke le pese le ra kam fa kusi ma ko pese fa o to le tinare keri si ano uma I o ma o ta via fa alongo longo I so le o ua I met the party by your neighbor. You just
tātou iai fo i nei aso ia halo tātou tamao i langi. Tai fo i le sunga ta ina i Samonei, no fo i whawhengai ngat whawanglia, apostolo, ia maise o lātou whatua. Ia maise o e kālesia te tasi, lo o tō whonga fia mwhaiai on tātou mafuta, ma tātou whatino ina le tātou whamoe moe. Ia tono o mātou ia e whai mai, ia e pē o le mamafa o le abenga, ia o lo whengai ma o tō sunga, mai kālesia i nei Samoa. Ai o tele ino fui lalo, nei te ule to e maua nisi se awanoa moa o mo le aso a tai ao. Whai lo antu whamole mole, tātou aso tai ao, aso le te tala inai le tātou whamoe moe. O le ono i le afiafi, tau tua nā, ia pe lava ona whai lo atu le tātou te tai, mana o mia le tātou vave. Mana o mia le tātou vave. Ia mole amataina o tātou maafutanga te tonu nā ua tau silafia uma le no fuanga e whai ai ia le tātou maafutanga tai ao ma le neiva iaso te toi se i o lava i le aso sā aso muli o le tātou maafutanga tau tua nā ma tātou ia whaamon mole invite sau friend invite i o wainga ini e whapena na suatu mtala awatu a penana mori mawina le manta ngō fia o le atua i le nei wha moe tau nei alofa le atua pule tele maua le soifua me le langi mā i le tātou ta mawha le nganga po le tātou ta mata i tai ia ai mai se fo i le lau tele o sunga i whawhia ngainga mo lātou whaletua o e fo i whaimalanga mai mo le usunga fono le nei tausanga ia whapenana tātou maua pēa le mālosi mai le atua. Sai le amatanga le lokou o le atua fo'i le lokou. Le atua le nā, tātou te ola ma amata inai, tātou maafutanga. Se ia o lava i lona toi aso. Whamanuia tele lava le atua, swafo Yesu. Amen. Praise God, hallelujah. Amen. Ya tatonu lava le tau fai lava ina ia. Aua nei pouing lau sila ya ai whapenao na maua se mele le nei a fiafi. Amen. Ya e mua lava moli atu le nganga whaftai tere lava si o tātou tamaya bishop. Ya o whapenao na tātou mafuta nei a fiafi e mese fo i le ai o lau a fono tanga luenga. Ia ai mai se lau whainga luenga tofi a lea tua mo lātou whatua. Ia ai mai se pa i o e kālesia. Ia au te whātalo whātu o lo suafa o maa vee. O au o te whaife au i le ngā i le motu tele lea o Alaska. Amen. Ia e tasi al tātou a lo whatu noa i ngā i Alaska. E la ngona ai le nganga whaftai ma le nganga fia. Tanuai o le ulanga o maa le iola i se lotu. Le ulanga o maa sa tuakila maa, sa nofo i tono papia maa, sa nofo i tono falpuipui, ai wheliwa ina e le atua mea uma. Amene. Ia a o lea la ua whaamanuia ina ma e o te fia e mori mausa o langa o tau whai e. A tonu e au ngai se tala vau te mine. E iai upu whapea ua whaaso lei tonu la salo i tonu o tunga mau. Tato i lo lei atu langa na. O te imi lava na whapea tuai e su fulin ma. Amen. Au te le tua Alaska. I le lau sau le sau ingi. Ngau mai e le tua me le ia tia. Whapena fo i ona o mau e lumo la ui kai e lumo le kālesia. Mau se fe au e whapena o na ofo i lo lotu. Ona o le mea tonu wā lea sa tupu ia tia.
ile faso sa tala noa tangata ile leanga o le manongi le tonu o le tunga mau. A o fuli ese a whapena na whai atu Yesu, whaatonu Yesu la to e fuli maa. E pau ale mea le to tonu o le maa lea, na le manongi. O le manongi leanga maltino ti le tonu. Ai o teimi ana fuli e maa whapena na wala au Yesu ya la salong sau la salo i whapena. Matua i ngalo e tangata manongi le ngai. A ol te me fa nga ina ye le tua oe. Matua i ngalo e le tua lo tangata tuai. E le to e tala noa tangata iau me tuai na fai. Amen. Ol te mine e lu i eila lo tulange. Wa i lilo i o manatu o te tula i luma. Ai meise o se e kale si o te wala wina. Ele i olas maa na whape i ni manatu whape na. Lea o te langona, a tono lo iai se isi o lo whape na le asone. Na e te nofo e te leo mai loa. Ai na o lea tua lava na te sila fia o ta ualumana. Amen. Mai se pate e vi e lea tua nea fiat. Ya nei umi sautala ya ai ua dua foi tau sanga ta so ire i mawhai ni uia ma se o mana mea. Han, I love you. Ai le ngā tai leo si au e ka le si a pele i Alaska. Ono ne o tau sanga ua whapenao na iai pea ma ngā lue pea i tono ngā luenga i Alaska. Ai o le mea pitili o na lu i eilo ulotu. Te leo e ka le si a fau e whaatu ia e whapena na alua lua ia uma te awa le ilua. Ai o te whaftai au i le atua. Au nofa mo mawhauwhau. Le au ngā o le mea leo le alu i lalo. E ngā lua i lalo se whaapulo. Peo na moli maua i a tātou tamataita. Iai te ime te vai ai. Iai fwoi te ime tuku ai whawhita au li tono ngā luenga. O le au ngāna o le mātou toi ina i Amerika. Iai le ngā te lea si o tātou tamataita. E le lilo i lumo o le atua. O te wala au mai mātou whaasoa mā poa i atu. Whapena e fo i ona maua le mālo si fau. Amen. Ai o le nei tūlaia o te whamanuia te le lava. To e taimi fo i ona nei tausanga i a tātou. Uma lava o mafuta mai nei asu. I a tātou la asia se tausanga fau manuia. Ia maleanganga whaftai. Pati wala tula suma Ferretti. So ina mai New Zealand. Po. So ina mai New Zealand. Ya le na wala tula tatu ta mama tua. Ole toe utaya. Hallelujah. Le sunga ya ami tua nai. Ya. Fain tatu toe maua se maftanga fia mal tatu tama. Mawalunga elvi inga ole tua. Mai sau patena vi ai le tua nei tu lola fia. O te iloa o le to tele o le tatou mafutanga ma le tatou ekalesia le ine. Le imal malama le tatou ekalesia pena whawhena maua le ingoa leo le agofa tu noa. Wow, praise God. Ai, o le ekalesia le. Sa fai le lotu le tatou tamai. Il fallo me le fan le tu le. Ma sani ala no walu mo. Praise God. Mo lotu le lotu fai fai au. Lotu lole le sia so fai atu ya Elia. Ali tavai. Mana o mi ai la e kale sia fai fai. Wow, o lotu le I pua I leoni. O le lotu nga mātu whatasia male, ta māo o tatou kalesia.
Ma tu whaatasia ma Elia. Patipati mai, patipati mai, patipati mai, patipati mai. Praise God. O te lei ma sani whaiwhi au. Ai o lo tama, o tui tele. Sa i whale mai lo tama. O no walu le asi lo tama. Ai ei la le sisti a kono le sunga ya Elia. Whame e teo. O te ma sani whaiwhi au leo Elia. O whetu, ea? O whetu. O le whaiwhi au lea, o te whia ma sani ai. Leanga o au te whaalongolongo pe a watu a fo in whare sātala. E whaile whaapusala o whanau, no ulifo lea ki lau le tio. Mo whaalongolongo ai, il plokalama le whaiwhi au, e sau mai Amerika. Praise God. O whaiatu lo le whaiwhi au lea i le te akono lea Samuelu. E whai mai e te au le whaiwhi au le sa wali mai o wana mahom Samuelu o hasilu tama. Whamelu leo tala Samuelu. Ali i amtona. Ne whai mai e te au te whia maa sani tangata leo Elia. Tangata la leo sa wali mai. Ioi. Ho titilo atu le whaiwhi au. Lai titi tere le whaiwhi au. A maa whau whango al tangata le mai le tioi. Ia so sa uma o te whalangolongo ai. O le matua ma mafa upo le atua. Mafa upo le atua lea. Ale Tautala e whaiwhi au lea. Ale o mai sau puringi ko angai pati. O whai atu lea Samuelu. Ale sau puringi ke alu fale. Praise Samuelu. O le talanoa i le whaiwhi au lea o te whaalongo pe. Ia e mamtua ma mafa o le tangata o matua. Whamai Samuelu. Se o le whaiwhi au lina. Amene, amene. O e lia lina. Ma whitaia e lo malasunga le. I whaiwhi au ma whatalofa. Whamai le sunga le whaiwhi au i tau. O au me whai ili amtuna. O whetu. O shou tama. O tui tele. Leo lo tau fia i whalma. Lea na mau mai e malau. Malau ti a kono lea. E mateo e ase. Whamai le tala a Samuelu i tau. Whai e whaiwhi au pe ma whainalu te talo mo to ina. Amene. O whatu lola i ai o velo i enmana onga i sunga i Elia o whatu. Tawai. E mata e mawhai ona e sumai se e te talo moro tama. Praise God. Pe mai e leisa whaina. Taho. Ia ma watulo i tono le potu leilo ta mama tina. Laelo ta oto si o tama. Praise God. Hallelujah. Na te talo e lo o whatu leilo tina. O whaiwhi au lea e inoia e Elia. E sera tawai. O le whaiwhi au lea no fo yutu lei. A leo o mai e talo i a dad. Whai mai lalo lo tina. O ia o lei. O musmusu ale le taringa lo tama o whatu. Tui. Lea lea te talo le whaiwhi au lea mo oi. Ia lo whale atua. Ia manuia lo whatawhanga singas. Ona te talo i lo leo le whaiwhi au. I lo tama. Na umale te talo le whaiwhi au. Ma sa wali mai la mao e se mai ai. Wala umelo tina e te o te luatu. Latu leo tanu lo tina. Mai tupe e te o mai. Ave le tupe lea ma whaiwhi au leo. O le tato whaiwhi au leo. Praise God. Abel Pati. Hallelujah. O whatu. Mami. O le whaiwhi au lea whainana e kalesia i. Iutu lei. Ai whaimelo tina. O le tato whaiwhi au lea. Ioi. Praise God. Praise God. Tango e ave le mamana onga mal to ina i le whaiwhi au. Ave lo i mana onga ia i le sunga tawai. Whamel tala tawai e tau. Am tona. Ta silva ia sole lau tu e te oe. E te anapongi ai mai nofu talo. A lea foi la anapongi au mai nofu talo malu aing. O whetu walei. Mai lol tala whetu au e tau. A lea susare la sau. Ta whei loa e o yutulei mele whei la ulotu. O te loa e o tu e. O tali mele li i tamana onga lea lo i nei. Praise God. Ia na whapena lea na whai. O lo fia la. Wow. O te aluatu i le loto o whaiwhi au i le asona. Ai tali mai whaiwhi au i e tau whamea amtona. O tali le li i le. Amen. I le tamana onga le ave le li. Glory. O le a whaita loto. O le whaita loto.
O le mea lana o te whau miumi lau tala. O no le lofo le tua. Se tua a whamaon. Wa ova mal tolsu fulta o sanga whai maa lotu mal whai whiau. Yo e. Amen. Hallelujah. Wa o sa o whengal wengal pen em. Ai wa ula I ele va ingo au ala va a foi la ma to mai me fa fo pa o te mi to liwe la va ala to yo a o le fia fe na fe mai lo le ma to supervisor alwe avel tato au fenga luenga o lo tale fa fia lo tale a uma na to I fo le I fe fo I pang la ele pa la ta ele stamalo fa tilo e ia il tato ova ama pe mata mena oi o fetu oi o le ele lo la le la supervisor le o e dia mata masan yo o walu lo avel ova umana file me ai lo wa ai le ile hotel mato wall of let's go visit my friend mato watu le pang tu mamau au tilo atu tu loa lu putoia te God. Hallelujah. o tilo atu la tamala nofo mai piang Amen. au tafa la tama tu loa mal fale satala o la siva te de fu el teni beudi la siva el teni beudi ile kul ile tu le la tama Amen. Party. Party. O matua. O va pela. O popole va pela. A va pela I tangata mena o atu malut. O ila e mo ne la talme. Au ale o e atu ya. O va atu. Le o va ale ma tangata I tonol pa. O la ta alo ila tamala ta nan piang. A si va te fuel ten pa. Ten me uli le o elo. Ya o te la ngona. Ora umitele la tala o te loe Lei ole la balon. Ia mana ia tu atu ia tama fa stala tama. Praise God. Fa umal tato fiaf. A tawai sumai ala fio mai lo fionga. Fio mai lo fionga sei. Fio mai lo fionga sei. So tala le tato e kale si de kato. Praise God. Hallelujah. Praise God. Iele tu avel pati tu fata seu avel taulo pati e iele tua. Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Yes. Sumala apostolo. Yeah, sumaya. Hallelujah. Praise God. Ta Lord sumatas tu ina tu lo level Lord ta tu ma. Tas tu ina tu pasi atu tatu. Sunga la apostolo ama la apostolo vala watu ila sunga waita. Fai se to ina mai. Hallelujah. Wa vala watu lo ta wanoa ia. Lo ta ma va faul te ni meuli le. Fa tai le ya no matango fie fa yo lo mau ai fa ya tu ese mon mau le mo lo solo moi Uma waita sai mera o le wa fa se lo ma fa le meuli. fa ngalo le meuli ya o lo ingo pale o pale pangayali ia o lo ungalua ile kalisia I waito muli palauli ia sa au tawina fo ile ola male le olanga ile no futuno ia failo ona au nei lalo le pule anga sunga fasio mutafa ia mawela vanoa ya ngai ilo au ona manglua le galwe haleluya ia baptaile tua ia ona ele o se pokalame stangata o pokalame lava le tua
Mai le tua ia Yeremia na o wala uina lava oia o ien manawa o lo tina. Te le whanaua oe no o tofia oe whai imperfecta. Ia o se porkalame sa iluma no whali o le lii. Ia e whato a whai o na tino ina ua whanau mai larolangi i ma veo stangata ia e whai alon finangalo. E leo se whai whiau manaia. Ia e whiololo nei tangata o manaia i o lante o langa. Amen. Le lei te le foi ia a o mauale le lei o nisi ia ono le fatau va o nei fai fiau ia ai o se upo le fiafi nei ia e fa mo lalo tuai pa ia maulunga me sel tama ia o le no fato o foi o le kalisia au una le le po le anga le lo fatu no ia e se fa le tonu ia nei fai fiau ia o to fa mangalo mai e vo te se ia e pontoana tautai e lava te mise ai ina ua telenol tama na leila i taiao e le upuna ta ua le tama i taiao o le la mepa e suru pea mamumu ti tono le malu va pela nga luenga le saunoanga te tai o le nga luenga le o staulanga o le famumu o le la mepa 24 hours e tauna ola ile ai le mtaapu sa o wine le kalesia how to maintain your spiritual life. Pape fea ona e fa mautuina lo gola faleanga. Ona le tangi le tua ina ia aole ma vai le sua o le li ia soma. Ina ia sina pela e ma ia utufia le sua o fanif. Ona nga wenga fa fa tauranga. Ia ele fa ngofie. Ai fa tai le tua o le nei maftanga. E o to suma ia o tatoa ile to toa o ta malosi fol to malosi ia e vi ia ile e to nunga mai al nei maftanga ia la ave se me manaia ai foi se me lei e to te pu e o langa o le kalisia vai to muli io se kalisia fata va lo ta mu fai foi le kalisia vai to muli ia fai si malosi le kalisia i sale noa ia ai fa tai le tua ia e lava o pola fionga pa ia le tua e tuli matai ona e whangala vai le tua tama vale e whaiailo no finangalo e lawa Yesu e fia pito luma i alu tua e fia alu hoi se lisi runga i alu lalo amen nai fu whanga mnai po kalame vapena ia olo yeise au unanga tele maloto maulalo e me se foi o le mafau fau le whaonga ina le li o le saifua malolanga auna i le tua msalo le fato a afa ia tausanga ngalua i le lii ia a olo feto ai lava mfavita auli me ti ngā o le saifuanga e manai e le opo le lii e fatanga i le tua na i me ia e fai maauala e maua i le malosi fau e ngalua e mau auna mo le tua au lava leo se nau nau tainga o le usu ngā fono ia maua se mea fau ma ia tala wharinga o le langi ia whapena ona maua isi whamunianga le lei ia e whaau au le malosi ngā luenga le li ia o tau te talo foi mo le kālesia mo talo po le tau sanga ia o le a mata o na whai malangatu vai whiau ia me sili nau e si sila mai mai vai mai ia e le au le lei pe ata whilo ia Amerika po Australia po New Zealand foi ia e au le lei ai ia tele mawalonga le vingo le li ia lo fangia le tual tatu tama ia le nei tamata itai ia e faisa utala whapea. Tau lava ono o wola i laulangi nei, o le mato ainga, o le lato toto, o le toto le ainga leo te iai, o le AOT mau yo ia. Tangata maunununga, tangata taitai, so se whaiwhiau, o e whaiwhiau uma uso, whaiwhiau uma le kālesia lea. Ai tasi ar whaiwhiau e se le ainga nei, na o maa ua mo se utawhine lea e ta whau sa le moa. Ia ai whaftai le tua ia ona ese foi le whainga e le tua o le saifua mo le olanga au na le li mai i nei o uso uma ia e msalo lo va ai mai lunga le penga te whailangi pe e lima taitaina uma le lato ngā rurue ma le lato au nanga i le tua i le leo vai whiau o loftu noa ona e tele mea la tau tele maua, tele mea la tau te fia malama iai. Tele foi mea la tau te vaai, la tau te lei loa po whiana mai iai.
o la ule te talo ile ia afia seisi o langa ile o langa tau fai ile tua le winga le na fai ile tua ile la langi ina ia vea ma awala e manuia ai seisi tangata o la langi te mila nei a matou tau futuli a lua sutasi aso e tau futuli New Zealand tau futuli tutuila o fia lava mea vai fia ai na yo uso matou te tamo mo e fatasi uma le por kalame le alu tonui amen ia ono le tulanga nau tainga le iai ia maua tātou whēru whaninga ngaluenga le tua e voi leo te whapea tua i au auna le li ia o le alawa lau ai ma lau sisila ia pale na o le tua lava na te sirifia na usau lava le finangalo o le tua o te le isau si finangalo stangata ina o mawhata alofa maltama ia e leo te le ia onga na na wheto ai au marima wa metala to ina le ia te au sau le onga o oe le sifai au o le kalesia ele se ara o maltemi nei ele lava o iai fontanga lua fe suma lima e ana mai ele upu fa pe tanga le tama matua yo ruma fa pe mai lo ia te oile fa unga fa apostolo aya aile mfai ona fa taununa na taimi ai sau taimi pe upu fa ilaunga o le tau mo le taimi mal me tulai mai ai wo le taimi fa tulai e fina ngalo le tua le ala o iai si afianga le titi o le mafau o iai fo isi afianga o le olanga mai le tofinga apostolo i le tofinga vai fau mata on savalia no o mata on fafsanga i matangata fai no o mata on savalia no o lova penana tau ma fai ai na ia tatu e kalesia le taimi nei tono sili tono sat paitea tono ngata i vai e o te ala i le taiao o lau lea me ai so oma pe mai Yesu o lau me ai o fai fina ngalo le na uina mai au la lava le amusia wa o te tono me ia ai o le mafaina vesia ono le malosi o le faunga fa apostolo wa ia tau o te ala i mo usavali tono afioanga tangata fai nuu tangata maunungo tangata pulea nuu o mafai ono o facing ala tau ono te nau i kalesia ni e fatu lai mai ni tatou la stele tono sala fai au ne ngalo pale le te talo o lo matou te talo fo i mo tatou mtanga ruenga ina ia tupu maola le kalesia o le tele lotu e tamo mo i puleanga matali tonunga ma me masani e kalesia e tamo mo i marofa o le ngang paia le kalesia le lofa tu noa e tamo mo e vantasi le upu mo le paia man mamalu o le tua o lo ofa tasi man ngalua le ngang paia e pa lengi le alo me na la ngai te loa le olanga o tatou te tai ngata te loa ai fu le ngang paia ai te loa ai me alofa le ngang paia lo ngalua i tono fale nei o le faunga le o i lunga i vai fiau o lo fa pena ona tau futuli mo la langi atoa manuia le lofa tu noa i le suafo Yesu amen tu se uso ya waita ya to every party Pate viale tua. praise God Ya familia tu tato fa po tonga sa mo ko o awo ke ya ka o lo mo ya ngalang sa vale mai lo familia praise the Lord viale li tasiva iva tolu ya le asulna sa mataina fa tu le lo tu no o mal nei le lua fe lua fa to su matas tau sanga pe sawa tan fa vai ina le lo tu no avele sa pate viale tua sunga o kesene praise the Lord o se taimi umi o kesene sa tato sa vali mai ai le nganga fa taina ne ya fiaf to i tu la mana minute uma le nei tau sanga ya lua fes furvalu no o ai sala lua ya ma vea fai fe au sala lua ono ne tau sanga tauna mato ngalu lue ya o se kalesia to toa se kalesia malolosi se kalesia fia ile tua o le vanga umala le o mai kaka malolosi nga ala vanga le umako mai kaka la le la mai revival la ko langa ni vai kai ya leli ya fa taila ile tua le malosi o le poto malata mai o le faunga o mea lava na ngā lulue nei vai taimi ma nei vai tau ia o le atua lava e wha mua mea whaftai foi le kale sia sa lai lua i le lātua amana ia foi se tala vai vai o le nei au auna ia o manuia ma le lei ei mea o le mātou tau tinonga whātasi nei a fiafi vi ia le atua to nai tūlā ma nai asu mai minute ia ona wha umaina lolo nei tausanga tātou au lia tausanga fou
lua afe lua lima ai manatua lewa pasia o sala ilua e fai ele fono lua afe lua ono aua ne ele latu tele le uu tele le pa tele le ula tele le sea ai mese le lori praise the Lord aluatu sala ilua leo te whaalongo tau so o sala ilua le apia lua mai moni yang wha maoni sala ilua ayo le apia lua via le atua o le apia lua e le va apia se apia mua le apia lua yo tangata fai mea mawhai le li tangata e fia i le atua ma le ngā luenga ia le foi le toti te me lo vote la po al tama wala no tau moe le aso nei walu le aso tala no mato ai halu le aso ono lo fia le la umal tau sanga ia lau te vai atua tatalo na fatu le foi tatalo fatu via le li ia fa manuel tau sanga fol tatu e kalesia au le nei a mese se tatu tomata tai sunga le suta tai fionga to ina ia mese foi la apostolo fa evangelia le e tai mo te fasia e fa evangelia le ai fa manuel le tu ne fiaf Toi a mai sta ulang pat na fa mo lunga le ngore tua. Tonua fa mai ata to mo mau. Ana osina tamai tara titi lava langa teton. Pe sa nanga le sunga le apostol. Tene so tato no arul ma fa sa nanga to ina le fine meuli. Ai ono sa nanga tama. Ono le elo termina o lai foi fi out tato te tai termina ele i foi fi out termina ele i fa o lai na tato tamata i tai ai anga pe walu tua sa luanga ale tamai am tona e al termina o lai ele i fa o lai ngal tato tamata i tai o tato tamata i tai i o lana ta leni sa ia sa tata fa ili ia tato te whaftai le tua, ia ono ole wala au le tua, ia peon tato iai. Ia awhistau langa patipate e whaamaurunga le ve ingo le tua. Hallelujah. Ia ole, wala wina man whaararo tato maftanga, leita. So mai aus tato pese se i whaate ai fo ilo vai mo lo fia moe. Sau no ato le sunga ia whiu. Are a mai asau puring. Tu ora tatou sau ninga whaola malau ta vale e anga iro whare. Ne ai, aware po ia whaleoro. Alau tu tatou kimi wa mole. Unia marwhawaro tatou mahtanga tatou tulai mahi. Rautu la usta tatou pese. Your presence is what I desire.
e le whaamaliaina. Na mo o le tupo tawita i le vairo i luma o Petele Emma. That was his desire. Just want you to take a sip of that water that's right in front of Bethlehem. Falavelavelo iai le autau o lato siomia. Amen. I loto tangata ia na lato wasa le melea ia tali le mana onga le tangata lea. That's the only thing that moves the heart of these mighty warriors. I told you, Lord, something amazing, because actually King David poured the water to God. Na yalilingi le vai ile atua. Na tali le palapala le mana ongo le vai. Ai ngā lala le tangata ua ave ile atua lana taulanga. Can you imagine? On that day, the ground was actually searching for something. But the moment King David poured that water, become a sacrifice to God. La chali le mana ongo tama. Fa fena ulo wa chali le mana ongo tama. La ngana ofo Yesu le vai le fafine I lungo le vai eli. One man poured the water to quench the thirst of God, but God turned and gave the water to quench the thirst of humanity. No tole liu le atua e whaamalia le loto o le tangata ngalala. Ai na ave e le tangata le vai ilona atua. Ai tole liu mai le atua e whaafeloa e lo mana onga. E le la ititi, le va aia le atua, e le whaatau waa foi lana va ai I hate oi. O le uportus pa ia, deep calls the deep. E vala au le samilo loto, I le moana sau. Le angala sa ili mai le sami, po le ase leo o le tangata. Deep calls the deep. Se asu na lala o ie le pole. Se asu man ongo o ie le fiafel nei. O lili o le vanu. Ua siro manoi, machango. Lord,
all the fallow grounds and allow the seed of your word to fall. You will bring forth life. I say, bless your people tonight as you approach and receive the word. May you receive all the glory and all the honor. In the mighty name of our Lord Jesus, every saint in the house, say amen. Praise the name of God. Hallelujah. Malot aus fono sungai whawhengainga pa ia lasi whai tātou mafuta le nei pō. Amene, o le toi aso nei o le nei tau sanga. Sa tātou sabalia mai le nei tau sanga umi. E le whaingofie lau fōlaunga, tal tonu fo e le whaingofie mea sa lua whengai le nei tau sanga le a umatu. E iai le quotation whapea a le matu a inga sa whai. No o toi whalongolongo a nei le uli. Don't waste your valley. Don't waste your mountain. Don't waste it. O le whailana tala awana i maua lo vanu. Awa whaini i wha i maua lo maunga. O pumuli ai ana macho a inga ta oto loa le to la longa sona leo. Fa mailana upu ya tau Elia, keep on walking. Keep on walking. Ia e savali pea. Amen. Fa pela utala ia o le pol nei au na le atua. Ai maise I la tau we mautofi. Awani e fata mala le ofu olo e ofuina. Awa ni e fata malai. Every single one of you here, pastors, and everyone that's called by God, there is a goat, a mantle that you are carrying. Do yele ofu o fa pena ona e la e ai. Lo fa ofuina o e le atua. Amen. Awe te fata mala le ofu le. Viele li ile le fiafi. Na tautau e Saul na ofu te tongo le closet. I pick up on tina o Rebecca. Ona le watuli e Rebecca fa manianga. Ale ulumatua. Na pick up a Rebecca ofu lea. Ina wata apena Isaako e fa manuia ilona atali o Esau. This is what happened. Now is Isaac is getting ready to bless his firstborn, not knowing it is Jacob. Ele ilo el tangato o Isaako o Yakob lea. Isaac said this word to his son, can you come or move closer? And find out so my. Say o fa'alongoina lona namu. Ele fa mai se o fa'alongoina lo leo pena ye momua. Pe so tango ia to o te lo ai oi. Fa mai se o la nonga lona namu. The fragrance is carried by the mantle. Hello. Ole na namu le chau ave ele ofu. E
whaia tau suanga le sunga ia fui maono ia koki alai ofu e koki le ofu o le ostaulanga. Amen. Na tuu e sau ono olona whatamala. I pick up a Rebecca ona le mana o imanuia le urumatua ia ofu wa ilana tama. Amen. Eche loale mea matutia. Amen. Something very amazing took place, and the Bible said these words. O pui al tuspaia. Ina ua so songi el tangata o isa akole na namuolo na atali. Ona ia whaamanuia rolea. He smelled the fragrance. Fela kewi ele fragrant. The garment. Le ofu. Le ofu. Aue te whata mala le la ei. Lele wa whaala ei oe le atua. Amen. Ia e ofu malo mita mita. A whai oe leo staulanga. Ofu malo mita mita. You are a priest. O launga luengo le serve o tangata. A whai oe se perfecta. Ofu malo mita mita. A whai oe la apostolo. Ofu malo fia fia. A whai oe le whai evangelia. Pick up the mantle and wore it with great pride. Ave malo roto atoa. E yaile me te lea ye te tonu I. O lona namu. E whapenalo na ronga e listangata. O le whaunga na le atua. O le tafe. Whamai al upo le apostolo Paulo. O le na namu le ola. Sawe le ola. If we carry the mantle that God has placed upon us, or the mantle of the ministry that you are in, e le whaingatal, le ngā luenga, a le atua. Are you in the house tonight? E le whaingatal, le ngā yoyo le atua, a anga whaingatal, ona wa e tango ta talalo ofu, a tau tono le closet. Don't be careless. The enemy is after your anointing. Because he knew, he understands, the moment that he captured the coat, you will lose. You will lose. Etele loa. Ele mea na abatu ele tua ya oe. If I sabandi elo wolanga, I must allow a kalesia. So my prayer tonight, as we are approaching 2025, it's a year of crossing. Telo oil crossing. It's a cutting edge. Ola ula anga ia tu le pito I e iai lona whawhita uli. Amen. Now let me share this before I continue on, okay? Wa malia malnepo. Savapelo tala le mantu o lotu. God is raising up champions from nobodies. Wala langa ile atua loto o siampini potoa. Ai whaanga ile atua tangata le taualoa. Tangata ba ai ele lo rangi manatu whatau waa iai. Ale ba ai ile atua le whatau waa oe. So God is raising champions out of nobodies. Amen. So the crossing la oya ngai le lua afe lua lima. Le la fa yatu la utala fa pe ya oya le polene. Every test you are about to face, it's an opportunity for God to display His power in your life. Ola ula anga yatu le lua afe lua lima. Lo yai lu itau e tu lai mai. Latu te tofa te foina lo whātua tua. Ale opportunity lea o se ava nolele. It's for God to display His glory, His power
upon your life. Tu uleva no ile tua, se tango le tua deal ma the situation. I say eba ai lona le lei. O le teime te pese ai. O le teime te siva ai. O le teime te alleluia ai. Fa'atanga le tua. Every test. So stoinga lui tawe tu laimai. It's an opportunity for God to move in. Hello. O se ava no le lei mo lo watua. Wa o manu malo. Wa o manu malo. Oh, Jesus. Hallelujah. Wa o manu malo. Wa o manu malo. Wa o manu malo. Manu malo. Jesus. My servant Moses died. It's time for you to take this nation over the Jordan River. Crossing. There's over the Lasia. Port Sopoia. Crossing. Crossing, you will face crisis. And you'll find you take your Lasia, Semea. No, I feel what you are. Well, now some find number. I want to auto my Fafita. Now some find number. I want to auto my Fafita only. Amen. The open that you on the fire, you're sure to right. Amen. Look who they go. Il finisce su un limaro e hai un fa per tua e te la noa ya Abraham. For me da tua Abraham é uma malfanau. Amen. Amen. Mas tu como não vai ser fácil lá o teu. Amen. This is a prophetic word given to Abraham by God. But Abraham doesn't have a son. But God said, your children, your descendants, they will be enslaved in Egypt for 400 years. Pastor of the son. I didn't say Hallelujah. Hallelujah. For me, that you are finding woman pastor of the Maya Yato our house. Yes, yes. Sarabali, they're now marching toward Canaan land. I saw one. I'm not saying you for a 4 hour toil, right over Sarabali. Now listen, look, tell you that for y'all. A promise is only a promise, but it takes your faith to bring that promise into reality. Or the fulano, but not also for a fulano. I avero faccio tua, e ce ne vuoi in aia for fulano, in a year to run but you're too. Amen. God said to Moses, to Joshua, my servant Moses is dead. Now arise and took this nation over to the promised land as I have promised. Yeah. If I don't look what that time. The old for a former, no Tahofi, the Okuya Abraham. Tula Yenuman, Abel, Cross
pena supuia. O não foi na malanga, mas o ecalesia, le lato supuia, le lua fenolima. Aleana le fatali maior, Jericho. Jericho is on the other side. Crisis, they don't see what you want. You don't see them out. They don't fear. They are enjoying, they're worshiping, they glorify God, and they start to sing. Song of victory. Peso Salvatore. Peso Manumalo. Peso Marina. But they like to run in my Jericho. Crisis. Hello. Amen. Amen. Jericho like two mayo. Oleto and more on the path. Can you imagine the wall is speaking? They have a voice. A young little pa. A young little ma. Children tell you, I told you, they have a voice. Well, now the devil lets them know my buy Jericho. Don't tell them a fire. We cannot bend. Don't tell them a fire. Yes, they ought to know. Or every person, they sing the song of victory. They sing the song of the breakthrough. They sing the song of miracles. Or every person, or every person, and a fire to a tour. Well, that's from Jericho. Don't tell them a fire. Don't tell them a fire. Mantle tell them fat you know to your my name. I told the Lord in my ear that enough for my Baba. I am a man over to there. Or like a boy there to the tongue. At a penny there to the tongue. I let the boy as me. Hello, hello. They don't put it to the rock. Oh, it's a miracle working God. I already yes, amen. You know that too. And I know that too. How I tell the title of
Wa se ale no angile ya. Amen. Na ole tera no ale to tolo pa ale tu Israel ba. There are times that crisis will try to demolish you, control your faith by fear. If I'm not, it's not born faith. If I'm not for it's not born, me I know much. It's a let me I know from my boy. I got you over mama ya chuo ya upo ya chuo ya tunayo kwa fine shemo matu falomo ya abema yo tam ema tautia shede tu outside on a peshe de lo fatuno Mateo teu fala lei for lima for fine de lo fatuno Babani bani ola tuna mutu pe ama tutolo. Me fona ta de ta yo la tu foma. Na me cheko fa pe na mu la tu nifo. Amen. Ane ese ete bai fa ma ilo tama. Ole fa le tono wa ina. Ane ya ma so ma na mo lo ya te ole upu. Ete fa na yo Walmart. I live at also bikini. Look, tell me very much. I'm at also bikini. But I will also sioki or so tenta. You may offer a town. Dr. Kyo Sabali Bandi Waikiki. Not for Penalta Fala Waikiki. If you are you by Papa. Testimony on the prostate cancer. I don't find much lying. If I tell my social, if I tell my social 10 times, I find some begin. I know one minute. One match of a figure, and much of not for the high women were paid for later to matter. We are here to enjoy ourselves. We're here on vacation. No doubt. We'll touch this life. No doubt. I believe in the healing of the tongue from now on. And I believe that there is a healer. A young day that's from now on. Amen. Ele ma to tala yo. Activate famayo. Tala no ale leo le tu e tupo. Amen. Amen. Right. So very much ayo ya to o bi la ma se o mucho. Telo uma le asuna ele ya fata o so so. O fata fellowship, ele fata o so so que na ele ando. Paul was saying that 12 I keep the boy. Yeah. Papa, Master, and for you, woman. The eyes to pharmacy. I just a new balance for your fire on my man. Now, fucking your woman. Oh, yeah. Yeah, 2 Amen.
no more my little school boy or coffee that talk to my phone. What like school boy? Not for my room, for my matter in a while. Well, boy. Woman fire the two and then point. Well, they still annoy with the chill that you are next to one. They still annoy that you are there when you maximum down to the color. I will let 205 to pull it back now. Well, they don't know how to have it done. I let you do the Israel to the pole. I will see move. I let her know everything. For my young this is the testimony. So they said, "Woman, to a new swap, I am not a lot." Walk in my traffic, that's family properly. Over the Tokyo or Tomatua. What do you follow in the election? Well, later, not to the follow even Tokyo or Tomatua. I like it more because the matter they follow me. I shall be looking if I can help. I shall be looking. And I asked no talk with a woman. There's a time of graduation. Tell it simple here, I know it. A young man will follow. Amen. When we say the follow will be your time. Praise the Lord. A young man will follow. They are very much like the Samoa, but I will tell you to much. Fairato Kauno, Fairato Matua, Fairato Ura, Fao, Tomati. But oh, what you say, man, no, what fire here, man, no, Rubelia, oh, man, no. I tell you, he just standing for me, man, no. And the other one, I'm a sassa. I'm down. I don't know how we don't want to. If you're such a big girl, make a make that. As my Sasa, give a line like that for Pelma or so. But I will attend your graduation or attend your celebration. Enjoy it tonight. One other, your town or your family boy, or the table of Pali, or the table of Faum, or the table of Fauma, or the table of 2 men, and they will never I don't see your yet. From my young time, say a land to now. When you say you're telling me now, you'll find it. I don't want your house. I don't want your machine. They live you now for the machine. Oh, tell me now for you. You don't talk Lua area. Now for your store area. I didn't let you want to this store. You saw the young idea letter more. Amen. Tell them now, that's the mayor. Oh, tell them now, Father, my Lord. Amen. It's asking for the fire. Oh, come on. He's asking for the fire. He wants to have an encounter with God, but he wants to drink from the fountain where Elia drinks. If you're in the Bible, he went to Elia. If you're not the root of the from a family. Time of graduation. Crossing the Jordan is the graduation.
Now may la found the mantle, the offering. Amen. Now may they carry off, carry the men and now all to double, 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 double. Otelema now should be to wine. Parua, parua. Otelema now was parua, parua. Otelema now for if you carry anointing, listen. Ask God for a new anointing. A new anointing is falling all over the land. Oh, God is healing. Oh, the sickness of millions of men. The cry of victory is now heard all over the land. Oh, for the new anointing. Grab hold of it. You are here tonight. If you are that individual, I want you to stand on your feet. I want you to do the prayer names. Hallelujah. Oh, shalom. Oh, breathe on us. Breathe on us today. Oh, you're
is moving, and I can hear the sound that's coming from Him. God is moving where you're standing. I want you to raise your hands to the Lord. That God is moving. God. Oh. This is what the Lord is saying. I love for to know the crossing over in this season. There's a glory coming. There's a glory coming on your cross. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. So many obstacles that you are facing. So many obstacles. But God said, keep on, keep on, keep on, keep on, keep on looking. Holy my shit. Display the many upon it. Oh no, to whom I think I no desire. No to Amen. And I want you to catch this tonight. If you got hold of this, the glory will come. The glory will come. Hallelujah. Amen. You tell me now why you so you when our Lord went down in the river Jordan.
Now, when our Lord went down, the water parted. This is the sea of humanity. Hello. When our Lord went down, the sea of humanity opened. I can tell Lord, I'm going to replace it at one. From the sea of humility, the glory, the glory, the voice of heaven, the glory. And I took take over to he was covered with the sea of humanity. All the crisis, all the obstacle, all the trial, they don't leave. And they cover the Lord. They say, oh, until they face him again, it's so malos. Until we have Shanai, we're going to
because of those who have come against you. Aua ege whanau noa tamate. Let go. Let go. And God sing this word to say it to you tonight. My son, I saw you crying. And you thought that I would see it? The Lord said, I saw you tears. And he said, I'm going to do something bold starting tonight. For when you're tonight, I'm a chance a great revival is coming to your town. Now receive the word from the Lord. See you. You have been buried for so many years. And if I'm not well, I want you to come up, pray and lay hands on me. Lord, the children. You are here. I want you to move up here. You and your husband, you are here. Come forward. Bye.
ese me ale po ka. Ya o le fa maniana le to so. Amen. Ia te tala i le tuaro wala whanau i pōne. Ai whatanga i le tuaro ola a le tōkua. Tāwhi tōku i le whea. Ai o whangana i ro ola no mauti roa. Pache no mawhau, le la sinu o peke. Pache no mawhau pō. Visualize oe le tualeta ola i whanau. Go tonight, rejoice, you feel. Amen. And then life needs to transfer into her ovary. Now me. But I wonder if I am not fulfilling what it is set to. And every time you get to a facility. Te tomo fae e lima o kuma le tue o te. Alo te tāgo i le fiafu i o o le o mauti noa o i ai Jesus.
te ba ai tono al mele no papatua. Tono al mele. Alo te ba ai na yako. You felt that pain so many times. You're struggling. Telo tenge te whaongai ti ngā. Alo te ba ai te pōno mei la yapa. Le mele no papatua. A whai o ele te sawhai mele pōno nei. Te la ronga foi mafti anga mele. Te la le tūronga fua sawai koe ua. Ia whiawhi nei. Your name is Jesus, you are the healer. Touch him. Touch him. Lord, to someone suffer. Satani, there's something my poor there. Now, oh, shut up. Your name is power. Your name is healing.
compromising the word. That's the only word in the Bible. I was found to more much. Take me, I've issued people will come flooding in. Stop looking at them. Stop looking to God. Anybody we know is saying, but I wait at you. He has the gift that you have blessed him with. But don't allow the spirit of compromising trying to get hold of his heart. Go against the enemy, the stronghold of the enemy. And I break it. I break it. Cool in my spirit. In Jesus' name. Let your servant arise from the ashes. Let him stand on the pillar of your cross. Oh, hallelujah. They're coming, sons. The Lord said, follow general for the ear. Follow Teddy. Follow Teddy. To God be the glory. To God be the glory. God be the glory. The Lord bless you. So much story. I hear the voice that's saying to you tonight. And this is what the Lord is saying. You heard me speak to you in the dawn of the morning. And I have given you the ability to stretch forth. And the Lord said, now it's time for you to pick it up. What I have given you and move with it. What your heart's desire will be fulfilled. Now, who must the Lord said, you're running with the horses. And you are going to overcome it. Now, breathe. Whenever you talk. You may forgive or want to know. But I'm better let you obey your boy. Stretch forth your wing. And soar in the heaven of the Lord.
Amen.